الحمد لله. الحمد لله الذي رفع المصطفى مناصب الإحسان والبشرى، وجعل إسراءه من مكة المقدس في ليلة واحدة آية الكبرى. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم. Yang saya hormati dan saya muliakan alena malebbita, Ibu Istri Bupati Wajo. Alhamdulillah, semoga beliau senantiasa diberikan keberkahan dan kesehatan oleh Allah untuk menunaikan amanah yang sungguh sangat berat kita jalankan dalam kehidupan sehari-hari. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak Camat beserta seluruh unsur Muspika yang sempat hadir. Yang saya hormati dan saya muliakan Bapak selaku pengurus Ikatan Persaudaraan Haji Indonesia yang insya Allah sebentar akan dilantik dan mudah-mudahan diberikan keberkahan hidup untuk menjalankan amanah yang akan ditampuk nanti. Yang saya hormati dan saya muliakan ibu-ibu majelis taklim tanpa terkecuali, yang saya mohon maaf, Bu, tidak bisa sebut satu per satu. Yang jelasnya setiap seragam yang berbeda pasti asalnya juga berbeda. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, seluruh tamu undangan, dan terkhusus ayahanda, saya panggil ayahanda, selaku juga adalah pengurus Nahdlatul Ulama Kabupaten Wajo. Alhamdulillah, beliau beberapa kali menelpon saya, tapi untung sekali beliau menelpon, karena saya keliru dengan jadwal ini. Sitongenna nasaba sama-sama satu desa, makanya saya kira yang sama yang menghubungi, ternyata beda. Jadi, alhamdulillah, dengan izin Allah, iya wenniwe de umitta maccarama. Makkibuaki perjanjian. Iya nengka Pak Bupati pajatona. Atau bagaimana? Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala engka hadir. Sitongenna peristiwa Isra dan Mi'raj itu adalah dua hal yang berbeda. Nasaba iya ko ibukkai kitta sejarah, engka nabi hanya diisrakan tapi tidak dimi'rajkan. Engka to nabi hanya dimi'rajkan tapi tidak diisrakan. Rasulullah itu nala dua-duanya, selain Isra juga Mi'raj. Jadi nabi yang diisrakan, yang diperjalankan di malam hari itu termasuk adalah Nabi Musa. Jadi itu diperjalankan oleh Allah di malam hari bersama dengan Harun. Kemudian nabi yang dimi'rajkan tapi tidak diisrakan adalah Nabiullah Isa alaihissalam. Langsung diangkat ke langit tapi tidak dilakukan perjalanan. Jadi iya Nabitta selain Isra juga Mi'raj. Tapi iyaro Nabitta Isra'nya itu tidak langsung. Pole Mekkah, nappa lao Madinah, kemudian ke Bukit Tursina, kemudian ke Baitul Lahmi, baru ke Sidra, masuk ke Masjidil Aqsa. Jadi iyaro Nabitta singgah. Jadi dari Makkah ke Madinah, sholat sunnah dua rakaat. Selesai massempajang, makkutana Nabitta, "Ya Jibril, tempat apa ini?" Aga naseng malaikat Jibril, "Ya Muhammad, di sini nanti kau hijrah." Nah, lanjutkan ni perjalanan Nabitta sampai ke Bukit Tursina, isuro siokko malaikat Jibril leppa massempajang. Jadi Nabi lagi sholat itu di Bukit Tursina. Selesai sholat, makkutana si Nabitta. Makkeda, "Onrong aga ya Jibril e?" Makkedai malaikat Jibril, "Di sinilah Nabi Musa menerima kitabnya dan di sinilah dia berbicara langsung dengan Allah." Kemudian dilanjutkan lagi perjalanan itu ke Baitul Lahmi yang dikenal dengan Bethlehem. Onronna Nabi Isa jaji. Isuro Nabitta massempajang. Selesai Nabi sholat, kemudian Nabi bertanya, "Ya Jibril, ini tempat apa?" Makkeda, "Di sinilah Isa bin Maryam lahir." Kemudian ipatterrui Nabitta lokko Masjidil Aqsa di Palestina, nappa isuro mancaji imang. 24 nabi dan rasul menjadi makmum di belakangnya. Iyanaro isyarat makkeda Rasulullah adalah imamnya para nabi. Mancaji masalah. Makkeda iyaro sempajangnge najamai Nabitta sebelum diangkat ke langit menerima sholat, berarti engka memang nasempajang najama Nabitta sebelum peristiwa Mi'raj. Nasaba leppangngi Nabitta massempajang akkatellu, empat kali dengan yang di Masjidil Aqsa di Palestina. Jadi, keliru itu narekko engka tau makkada, iya mana nengka paretta sempajang, pole mani Nabitta mammeraja. Itu keliru. Ko ibukkai Korangnge, justru sininna nabie massempajang maneng. Nabi Isa itu sholat, Nabi Musa massempajang, Nabi Adam itu sholat, Nabi Daud itu sholat, Nabi Zakaria itu sholat di dalam mihrab. Kemudian Maryam juga sholat di dalam mihrab. Jadi, iyaro sempajangnge tennia pakkasiwiang baru. Aja takkada pole mani mammeraja Nabitta, baru ada perintah sholat. Tidak. Perintah sholat itu bersamaan engkana nabi dan rasul nautusu Puang Allah Ta'ala. Mulai sejak Nabi Adam sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ini penting ditahu. Makanya engka ceramana gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, Kali Sidenreng. Narampei makkada, iyaro sempajangnge sitongenna ijamai idi makkokkoe, itu adalah sholat yang telah diberikan oleh Allah kepada Rasulullah untuk umatnya. Untuk sempajang parellue, tapi untuk sholat sunat itu sholatnya para nabi. Engka to pendapat makkada, iyaro sempajang parellue sempajanna nabie yalengngi nabitta. Kega iyaro? Sempajang subuh sempajanna Nabi Adam, sempajang loro sempajanna Nabi Ibrahim, sempajang assara sempajanna Nabi Nuh, Nabi Yunus, sempajang mangaribi sempajanna Nabi Isa, sempajang issa sempajanna Nabi Musa ketika dia pusa okko negeri Madian. Nanti saya jelaskan, mudah-mudahan ada waktu. Tapi saya harus rinci dulu ini. Jadi, iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yolli yokko Puang Allah Ta'ala secara langsung, tanpa perantara. Ibadah haji yappalalongeng melalui Jibril. Puasa juga melalui Jibril. Zakat juga melalui Jibril. Tapi sholat tidak. Didampingi Rasulullah naik. Jadi, ya ko engka aga-aga ijempu pa langsung najaji, berarti itu penting. Tidak boleh diwakilkan. Yopo sakka e siba haji e, ini karena malam ini ada pelantikan Ikatan Persaudaraan Haji. Itu uniknya Indonesia, Pak Bu. Di Mekah itu tidak ada istilah haji. Okko mi Indonesia engka istilah haji. Makanya Abdurrahman As-Sudais itu bukan haji, padahal dia setiap tahun haji. Kenapa Indonesia ada istilah haji? Ini penting saya sampaikan. Itu caranya orang Belanda untuk mengenali siapa yang sudah menunaikan ibadah haji. Dia kasih gelar haji karena semua yang dari tanah suci itu melawan. Jadi, iyaro haji biasa mewa maneng, Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari melawan. Jadi, makkeda aga memang napigau tauwe okko Makkah, Magi nengka cialai parenta ko rewai, sehingga dia kasih gelar haji semua yang sudah melaksanakan haji, supaya magai, magampang na mata-matai. Itu kuncinya. Makanya di Indonesia itu ada gelar haji. Tapi makanja nasaba magai sekaligus untuk penghargaan. Iyatu ya ampai Pak Bu, de nengka wassongko haji. Magai taniaka haji. Itu yang pertama. Kedua, engka tau napoji massongko haji tapi tania haji. Magai makkeda barakka, Pak Ustaz. Saya selalu begini, saya tidak pakai songkok haji karena menghargai perasaannya orang yang sudah haji. Bayangkan, Pak, maderri 5 hetto galung nabalu sibawa dare untuk nongkosoki alena menre menunaikan satu ibadah yang mulia. Masa idi ipake bawammi songkona, degaga modala. Gitu. Jadi ihargai iyaro tae kasi, napassu modala'na mappulo juta, nasau sunge'na untuk menunaikan satu ibadah yang agung, baru napatadang iyaro songko putena. Iya idi, yelli bammi okko pasae 5.000, naipasang okko ulue, degaga modala'na. Jadi ini demi penghargaan. Dari situlah sehingga pondok-pondok pesantren di Jawa, termasuk pondokna Gurutta Kiai Haji Maimun Zubair, itu pantangan. Napodang metto santrina, jangan pakai songkok haji. Hargai masyarakat, petani yang puluhan juta uangnya keluar, nabalu dare'na, nappa wedding tunaikan ibadah haji. Hargai iyaro. Iyanatu nengka biasa pendapat, narampe makkada, iyako polei Makkatae, 40 essona, de nawedding nalegga songko hajinna. Biasa tangkalinga. 40 essona de nawedding nalegga songko hajinna. Engka lalo tau, Pak, salah paham. Nasa iya naleggai songko hajinna ko de nadapi 40 essona, batali hajinna. Bahayanya itu. Magai itu untuk memperkenalkan. Nah, iya, yopo makkokkoe dena sembarang. Namo dena haji, Pak Haji. Saya juga sering dipanggil Pak Haji. Jadi, makanya ini penting saya wasiatkan. Iyatu ampai, Pak, padahal iya ko to melo manari igettengi makkeda sininna ibadah ipigau e narekko mega le galar, iya ko pura mappassu sakkata yasengngi Pak Sakat. Itu. Iya ko mappuasa ita yasengngi Pak Saum. Itu. Iya ko massempajang ita yasengngi Pak Salat. Itu. Nasaba iya ko haji ita yasengngi Pak Haji. Itu. Kan makkiro. Makanya dari sinilah sebenarnya hakikatnya itu adalah penghargaan. Jadi iya idi haji aja lalo taloba la rondange makkandang. Itu. Apalagi ko pengurus Ikatan Persaudaraan Haji, bahaya. Ini penting saya wasiatkan. Nasaba magai, itu adalah sesuatu yang sangat mulia. Poleni maccenneri Baitullah, sillempue sibawa Baital Ma'mur. Poleni okoro. Dan kita sudah menziarahi makamnya Rasulullah. Itu luar biasa, Pak. Barakka loppo iyaro. Tapi saya tidak mau bahas terlalu jauh. Kemudian, jadi iyaro Nabitta, Bapak Ibu sekalian, nasaba sempajangnge natarima langsung. Iyaro malaikat Jibril mendampingi dari Makkah sampai ke, dia dampingi ke Baitul Maqdis. Apa namanya? Dia dampingi sampai ke Sidratil Muntaha. Di bawahnya ada alam, yaitu langit pertama sampai ketujuh, engka alam yawana, yaitu yase'na langit ketujuh, asenna adalah Baital Ma'mur, onronna malaika'e mattawafa. Okkoro yasengnge Baital Ma'mur, engka Baitullah. Engka Ka'bah koro, dan itu persis lurus dengan Ka'bah yang ada di bumi. Nah, iyanaro nonroi malaika'e mattawafa matteru. Makanya Jibril gangkami iyaro. Nappa napodang Nabitta, "Ya Muhammad, lanjutkan perjalananmu. Saya hanya sampai di sini." Gangkama iya, iya. Apa iya ko menre ka la yase, hancuruka. Itu hadis. Makanya Imam Ja'far dalam kitabnya, Itu kitab Barzanji, sitongenna narampe ku ilalenna kitta'na makkeda, "Anta nurun fauqa nurin." Engkau Muhammad cahaya di atas cahaya. Mega tau salah paham. Nasaba nakaitkan sibawa Al-Quran surah An-Nur ayat 35. "Allahu nurus samawati wal ardi masalu nur." Di situ ada kalimat nurun ala nur. Jadi naseng iyaro namassu, padahal tania. Yang dimaksud Imam Ja'far itu anta nurun fauqa nurin, nasaba nurna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nurun Muhammad, naulle dapi'i yase'na onronna Jibril, nakalai cahayana Jibril. Apa makkedai malaikat Jibril, "Iyako menre'ka, hancuru'ka," sehingga Nabilah yang sendiri naik ke atas. Kenro iyaro, okkoi Sidratil Muntaha. Kemudian melangkah satu kali langkah ke atas, di atas Sidratil Muntaha, engka ciddi alam, yawana arasa. Alasanna alam istawa. Okkuiro Nabitta siruntu Puang Allah Ta'ala. Magi nakkeda siruntu? Karena dalam kalimat salamnya Nabi dengan salamnya Allah itu persis ketemu. Coba, makkedai Nabitta, "At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah." Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Dia pakai alaika to, itu mukhatab. Ya, ko makkedai assalamu alaika berarti siruntu langsung. Degaga jarak. Nah, makanya dia mengatakan, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Aga nasa Nabitta, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi, iyatu tahayyae dialogna Nabitta siba Puang Allah Ta'ala. Iyatu ampai tau panrita pahakikie natteangi pasisumpu ko ibacai. Aja takkeda tahiyatul barakatuh salawatu tayyibah, assalamualaikum, assalamualaikum, asyhadu an la ilaha. Aja, dipisahkan. Nasaba beda kalamullah, beda kalamur rasul. Iyako makkedai at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, itu kalamnya Rasulullah. Kalamullah, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Kemudian kalamnya kembali Rasulullah, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Jadi, oke. Tapi engka syahada siba salawa. Niga iyaro massahada siba massalawa? Yang bersyahadat adalah Rasulullah, yang bersalawat adalah malaikat yang ada di bawahnya itu. Magi pe nengka salawat lengkap, salawat Ibrahimiyah. Iyatu pasanna memettomi Nabi Ibrahim. Makkedai Nabi Ibrahim, nasaba purana natarima Nabitta sempajangnge, noi lokko langit ketujuh, makkedai Nabi Ibrahim, "Aga mutarima Muhammad?" Ina makko memettiwi ta, Pak, Bu. Iyako engka tau lo sompa, nengka pole somparenna tappa itanai. Pole Malaysia tappa makkutana te, aga napoleang? Naseng Milo. Iyako tau pole Belawa lao Malaysia, lettu itanai aga napoleang? Naseng baje. Tau pole Mekka, pole Belawa lao Mekka naparewa, langsung tu nakkutanang. De nakkeda, "Aga muita, aga mupigau?" Tenna iyaro. Makkedami, "Aga napoleang?" Naseng cilla sibawa cere, sujadang, gincung. Itu teppa poleannami nakkutanang. Malaikat pun dengan Nabi begitu juga. Nabi Ibrahim teppa iya mettomiro nakkutanang, "Aga mupoleang Muhammad?" Itu coba. "Aga mupoleang?" Makkedai Nabitta sempajang, naseng siaga, kada 50. Nabi Ibrahim diam. Nappa makkeda, "Muhammad, iyako napigau'i, najamai umma'mu iyatu parentana Puang Allah Ta'ala 50e, assellengengnga. Aku titip salam kepadanya. Iyako nabalimui bere sellekku, berarti iyako nillau doangeng mokka. Sitengnga pakkasiwiakku utarongngi matu ko sori monri. Iyanatu nengka ibaca, "Kama shallaita ala Ibrahim." Situ kuncinya. Padahal namo de tabaca iyatu essa to. Namo makkeda bami, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullah." Essani. Nasaba iya waji okko tahayyae duami, syahada'mi na salawa. Iyamiro de nawedding de nibaca. Makanya ko engka tau okko Belawa, makkeda de wassempajang nasaba de wapala ibacana sempajangnge, de nengka wassikolangngi, tasuroi lokko iya magguru, 5 mi menne nassempajang. 5 mi menne, na makkeda de je ga napala Pak Ustaz, suroni lokko iya, 5 mi menne nassempajang. Magai, tappa lo suro mapala i lima, nomoro siddi usuro mapala i Allahu Akbar. Yang kedua usuro mapala i Fatihah. Iya ko de napala i Fatihah, usuro baca Alhamdu. Kemudian usuroi massahada, nappa usuro massalawa, nappa usuro mabbere selleng. Iya ko napala nia limae, assempajanno. Ka iyaniro waji. Allahu Akbar, doa iftitah sunnah, kemudian Fatihah wajib, bacaan surah sesudah Fatihah sunnah. Iya ko degaga surah tapala selain suratul Fatihah, makkedai Imam Syafi'i, bacai akkadua suratul Fatihah. Yang pertama wajib, yang kedua jadi sunnah. Ite onro lomona he. Bacaan surah sesudah sholat itu sunnah. Roko'e wajib, bacaanna sunnah. Tokko pole roko'e wajib, bacaanna sunnah. Suju'e wajib, bacaanna sunnah. Duduk di antara dua sujud wajib, bacaannya sunnah. Jadi, yako engka tau roko na degaga nabaca, essa sempajanna, essa roko'na. Makkeda ko degaga nabaca, suro bani maringerrang. Kan makkomiro. Tahayya pammulangnge sunnah, tahayya paccappurengnge mi wajib. Makanya ko engka imang nallupai mattahayya pammulanna langsung makkedde, aja natapasuro inno, pesani matteru. Tasuro bawanni matu sujud sahwi paccappurenna. Kan makkomiro. Kecuali waji'e de najamai, mesti napaggenna. Ini penting. Makanya, iya tu sempajangnge magampang. Iya siko makkedasiki, Fatihah wapalani, Allahu Akbar wapalani, syahadat, salawat, bere selleng wapalani. Tapi de wingngerangi kada sianrakang. De topa wisseng manniae, magampang. Lao bani mabbere jama. Makkeda nia'na, akkeda bani, wakkattai jamai sempajanna jamae Pu Imang. Selesai. Marejji mopa ga iyaro? Iya ko marejji mopa akkeda bani, "Eh Puang, ujamai iyaro sempajangnge pada-padanna jamai Pu Imang." Allahu Akbar. Iya ko de mopa tissangi iya nakampa Pu Imang, kampa toni. Itu paling magampang. Itu. Istilahnya narekko to melo mala istilah yang paling mudah. Nasaba iyatu nia'e tania sempajang. Makanya iyatu nia'e wedding mabbicara ogi. Apa iya sempajangnge ipammulai katabbere, itutu bere selleng. Sebelumna katabbere'e tania sempajang. Makanya wedding mabbicara ogi. Iyanna mua narekko purani katabbere, wedding mabbicara ogi tapi de nallapaleng. Atto atini. Berupa doa, silahkan. Tapi aja nallapaleng. Makkomi tu. Jadi sederhana ladde, Pak, Bu. Iyanatu ampai sempajangnge de gaga alasa de nijama. Yopo haji ko de tajamai nengka dita, weddingngi suro tauwe, namanya badal haji. Anakta isuro hajiangengngi. Iya puasae narekko engka de tulle jamai, weddingngi tolai. Aga, tania pattolana puasa, tapi memberi makan. Pidia asenna. Wedding to ko to mate, nengka puasa Ramalang pura de naselesai, anakta tolaiyangngi. Namanya qada puasa. Ko mate pi, narekko sempajang de nacocok. Iya ko de mulle tettongnge tudakko, de mulle tudangnge liuko, de mulle liue isara mupake. Iya ko de mulle pake isara, olli Pu Imang massempajangekko. Kemudian iya sempajangnge de gaga alasan isalai. Apa namo isalai mesti to itolai. Dan de nawedding tauwe tolaiyangngi, mesti dijamai. Makanya, iyatu sempajangnge kewajiban nafsi-nafsi. Iya namate tauwe degaga yaseng makkeda idi tolaiyangngi. Apa kene weddingngi, Pak, manyameng ipoda ballakkaitta, makkeda lono maggalung, iya pa massempajang loro kedua upatujui ko ciceng. Kene weddingngi, tapi dena cocok. Karena dia adalah nafsi-nafsi. De to gaga ibadah pole okkoe limae pakawajibang lalenna agamatae, sitonra mancaji kena dampak tomatoanna kecuali sholat. Iya ko de nappasu sakka ananae de nicalla tomatoae. Iya ko de nappuasa ananae de nicalla tomatoae. Iya ko de nenre Makka ananae de nicalla tomatoae. Tapi iya ko sampaja de najamai anakta, tetap tapertanggungjawabkan. Itu susahnya. Ini makanya bahaya. Makanya Nabi itu selalu berwasiat. Makanya tasuro laloi. Massempajang anakta. Aja nonro maggame. Ini yang bahaya. Kemudian, iyaro sempajangnge, Pak, Bu, makkedaka onna pakkasiwiang langsung natarima Nabitta, tidak melalui perantara. Makanya ko Nabitta massempajang khusyuk, nasaba langsung ipatama ko atinna. Iyo puidi yang kalingai niat gurui. Makanya marejji tama. Iyanatu ampai idi massempajang de nulle padai Nabitta. Okkomi metti arona ipatama, yopo idi nappai yaggurui. Mega tau mapala ibacana sempajangnge tapi de nissengi bettuangenna. Meka tanaiki, Bu. Tessaga bettuangenna iyaro tabacae ko massempajang? De. Tau puremi massikola agama tu biasa misseng. Alhamdulillahi rabbil alamin, sininna mappuji engka manengngi pangollo ko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Arrahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa, wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, e Puang tajallongeng laleng malempu, lalenni masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau muadengngi pappedalle, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubacce. Amin, tatarimai Puang. Iya ko irissengi bettuangenna manyameng. Tapi iya ko de nisseng bettuangenna, Allah Akbar kabira. Iyatu namaderri ka lesse-lesse. Maka kanja batena katabbir, Allahu Akbar. Wah. Sisenna mabbismillah, nasakkin roni aru-taru nak sandalakku, ya menarukot ada sandal, alhamdulillah. Kada begitu. Iya. Tapi mega memang to tau, Pak, alena metto nassabari na de na khusyuk massempajang, apa makkibbuai jama-jamang sebelum massempajang. Kega yaseng, purani majjenne nalao mappatoppo oring. Makkiro. Purani majjenne, oh wele mappatoppo oring. Nappa napatuo komporona. Naseng makanja puraku matu massempajang, narede. Sisenna lettu Fatihana naseng, makku iko bacai. Tetta to diangka iya tu. Nasaba idi mato taroi. Kan kuncinya begitu. Iyanatu ampai makkeda iya kollenna ianrewe, nattawa wettu sempajangnge, anreko jolo, apa massempajakka mako na anreni munawa-nawai. Kan makkiro, de nakkedai palaiyoloi anrewe, de makkedami aja kammai iyaro munawa-nawai, nassabari de nahusu sempajammu. Maseka ko jambang natama wettu lono jo mujambang. Iyatu ampai namotu jassae memutuskan di dalam pengadilan, de to nawedding, maliwaseng ladde de nawedding, kemudian mengkagang maseka ijamba de nawedding, de nawedding naputuskan, taroi matennang. Agama pun begitu, sempajangnge makkoro, taroi matennang, sampai-sampai namo berhubungangnge de to nawedding. Iya nengka tau massola da inappa berhubungan siba keluargana, iyatu anakna matu makuttu. Makuttu ko jaju. Iya tosi ko maliwasengngi pallasang. Iya nengka anak cedde-cedde, masamma cedde-cedde boloka tau maliwaseng iyatu na berhubungan. Ini paringerangi memang nih. Tau cakkaruddu ladde, makuttu anakta. Makanya idi makkunraiye, iyatu ampai ko meloki berhubungan, langsung perintah pole okko Nabitta. Ajjenne ko jolo, magi nisuro majjenne, supaya de nacakkaruddu. Kemudian yang kedua, de naganggui jing. Kemudian, iya ko engka anak-anak, kega wettu makanja ladde berhubungan? Sitongenna dua. Oke. Macca to tokke. Kega wettu makanja ladde? Yang pertama adalah sesudah sholat duhur. Makanya itu ada hadis Nabi, itu isyarat. Magai, Bu? Pura loro. Magai, ada hadis Nabi itu. Inilah yang dikaji ulama. Rasulullah mengatakan, ketika engkau ingin masuk ke dalam kamar ibu bapakmu di siang hari, maka ketuk pintunya. Itu isyarat. Kenapa bukan sore? Kenapa bukan malam? Diketuk pintu. Kenapa justru siang yang disebut? Itu pesan oleh Nabi bahwa di situ ada waktu paling bagus untuk berhubungan, untuk membuat keturunan yang baik. Kemudian yang kedua, sebelum dan sesudah sholat subuh. Iyanatu nakkeda tau panritae, lalenna wallie, iyako walli sesudah sholat duhur. Nabi dan Rasul sebelum dan sesudah sholat subuh. Itu. Jadi, itu onrong makanja ladde. Magai, iyako engka anak-anak yakkibua okko.